Hjartanlega velkomin í föstudagsþáttinn. Þetta verður bland í poka að venju. Við ætlum að byrja á tónlist og til mín kominn Austfirðingur ársins, ekki til að tala þann titil, heldur til að tala Sue Ellen og tónleika sem verða hér í Græna á morgun. Velkomin, Steinar. Já, þakka þér fyrir. Kærlega. Þessi hljómsveit, Sue Ellen, hún ekki alveg fædd í gær. Nei, hún fædd fyrir nokkrum árum síðan, 83, á síðustu öld. Já, 1983. Já, og þá eru þið bara, og við öll, 13 ára? Við erum bara rétt skriðin úr móðu kviði. Já. Hvað var til þess að þið stofnuðu hljómsveit? Þetta er á Neskaupstað, eða ekki? Þetta var á Neskaupstað, jú. Við vorum hana nokkrir vinnir sem ákvaðum að vera poppstjörnur. Já. Og, eðlilega. Já, það kom ekkert annað til greina. Við vorum pönkarar og kunnum nú ekkert vikið að spila á þessum tíma. Nei, enginn að læra hljóðfæri kannski? Jú, við lærum hljóðfæri en við vorum yfirleitt á eitthvað annað heldur við spilum á síðan í bandinu. Einhverjir voru í lúðrasveit og svo allt það fram eftir göttunum. En já, við ákváðum að stofna hljómsveit og svo stóðum náttúrulega frammi fyrir því að velja nafn á hana. Já. Og þetta var þessi tíma sem að Dallas var að tröllri í öllu. Þjóðin horfði á. Þjóðin bara satt og Dallas... Var þetta ekki á miðvikudögum? Á miðvikudögum. Ég man ekki klukka hvað, en það bara satt öll þjóðin og horfði á Dallas og lífið bara snerist úr Dallas. Svo að tala þættina næstu daga eftir og þetta voru heimilisvinir bara. En akkur hét hljómsveitin ekki Pamela? Hún var eitthvað svo væmin. Ray Krebs, það gekk heldur ekki. Nei. Lucy, kom það til greina? Nei, það var eitthvað vesen á henni. Sue Ellen var svona töffarinn, Af því að það var ekkert vesen á henni, eða? Jó, svona, jú. En hún var töffari, já. Já, Sue Ellen var töffari, sko. Já. Svo var alltaf JR, eins og maður kallaði. Já, kom það nafn til greina? Já, það var rætt, sko. Það var rætt. En hélduð ykkur bara við Dallas, þegar þið voruð að leita nafni? Það kom ekkert annað til greina en Dallas. Þú veist, það snýrist alltaf Dallas. En bara sjálft Dallas nafni, það hefði ekki... Nei, það var of... Og mikil stuldur. Já, líklega. En Sue Ellen mjög gott nafn, sko. Það algjörlega. Já, það ekki. Og upp á íslenskuna, alveg S.U. Já, S.U. Ellen, já. Við kunnum ekkert að gera þetta þessi tíma. Og þá byrjuðu þið og síðan hafið þið bara haldið hópinn og svona hist og spilað við og við. En þetta var rosalegt þarna í kringum hvað, 90? Já, í kringum 90, náttúrulega vorum við bara svona við að vera svolítið stórir bara. Já. Og áttum fullt af vinsælum lögum og svona og gekk rosalega vel, það var gaman. Og liðum okkur inn í þetta. Já, þannig að þið lærðu smám saman á hljóðfærin og gátu farið að búa til músík. Já, við gerum það og þetta var svona, tókum þessu alvarlega þarna tímabili, sko. Og þá verður ballmenningin náttúrulega alveg í blóma. Ballmenningin alveg tröllreið öllu og alltaf nóg að gera. Og þið bara orðnir ríkir? Moldríkir bara og frægir. Hvað gáðu út margar plötur? Við gáðum ekkert út margar plötur, allt síkjum 4. Já. Það var nú ekki mikið meira. Og á þessum tíma, í kringum 90? Já, og það var ekkert, sko, það var ekkert hlaupið að gefa út plötu. Nei. Þú veist, það var bara, sko... Þið bygguðu allir á Neskaupstað? Byggum á Neskaupstað, gerðum út frá Neskaupstað. Spiluðum mest fyrir sunnan, þú getur rétt ímyndað. Við keyptum okkur rútu og við keyptum okkur kerfi og gáfum út plötu í góðu samstarfi vin okkar, Pétur Arason. Og gáfum út plötu, þá vorum við bara 17-18 ára við Gummi og hinir aðeins eldri. Öflugir? Já, spáði þessu. Og þetta var ekkert smá. Einbeittur brotavilji? Já, einbeittur. Maður spáði þessu í dag, sko. Það var alltaf, hressilegt. Okay. Og svo hafið þið kannski tekið einhverjar pásur eða eitthvað liðið lengra á millina, en þið eru ennþá að sama bandið sömu mennirnir? Já, við erum mennað og við hættum ekkert. Nei, ekkert tíðana? Nei. En eru þið enn að semja eða eru þið að spila gömlu góðu? Já, við erum að semja það. Við spilum mest svona gömlu lögin og gaman að geta haldið tónleika með eigin efni. Já, og það er nóg að taka. Nóg að taka og meðan fólk nennir að hlusta á okkur þá erum við klárir. En við erum svona meira svona kallaklúbbur bara í dag. Hittust alltaf reglulega og borðum góða mat og höfum það gaman. Og nú eru þið nýbúnir að vera með tónleika í hvað? Bæjarbíó. Við vorum í Bæjarbíó núna daginn. Það gekk náttúrulega framar öllum vonum. Já. Og hvað sýndist sko áhorfendur? Voru þeir á ákveðnum aldri eða var þetta bara breytt aldurspil? Það var svolítið breytt aldurspil, það var svolítið merkilegt, sko. Og fólk sem bara fæðast bara þessum árum, sko. Sem var mætt á staðinn. Það var mjög gaman, bara kom okkur svona skemmtilega óvart hvað að fólk
til ég að hlusta á gömlu Brínin. Já. Og þannig þið ákveða að setja aðra tónleika hérna á Græna hattinu og svo eitthvað meira framundan? Það ekkert ákveðið, jú, það verður örugglega eitthvað meira. Við ekki til að segja frá núna samt? Nei, ég hefur ekkert að segja. Jú, en ég veit að það verður örugglega eitthvað. Já. En við tekum svona spontant ákvæðum. Já, hafið þið spilað á hverju ári heldur bara frá upphafi eða líða stundum ára á milli? Það hefur stundum liðið svolítið á milli, en við erum búin að vera svolítið duglegir síðustu árin. Já. Og spilað vítt og breitt. En allt svona ekki ómikið. Nei. Halda sér húga, því þið eru náttúrulega bara uppteknir menn í öðru. Já, við erum náttúrulega allir á kafi í vinnu. Og hvar búið þið núna? Eru þið bara landið á miðin eða? Það eru 2 fyrir austan, ég bý hérna náttúrulega fyrir norðan og 2 fyrir sunnan. Þannig að við dreifum okkur í öll kjördæmi. Heilgert. Svo einhver smá myndbandsaga sem okkur langar aðeins að nefna hér. Pínu dularfullt mál. Við erum að lýsa eftir, er það ekki, sendandanum. Jú. Segðu okkur aðeins þetta. Já, heyrðu, Gummi, söngvarinn okkar, hann fékk senda vídeóspólu, Waff-AS gamla svona, í Pósti Austur. Stimplaði hérna frá Akureyri. Og það var miði með henni sem stóð á hérna, þið viljið örugglega eiga þetta. Því þetta var vídeó af laginu Kona sem var býsna vinsælt með okkur, bara mjög vinsælt og mikið spilað. Og þetta var vídeó sem við heldum að vera löngu glatað. Og höfum ekki séð í mörg ár. Tekið upp á einhverjum tónleikum þá eða var þetta bara svona vídeó? Nei, bara vídeó sem var gert. Vinur okkar var að vinna á Stöð 2 á þessum tíma, tæknimaður og hann gerði þetta vídeó og stalst eitthvað til að klippa í vinnunni, sko. Og einhver yfirmaður fór einhverja fílu og þannig að þetta var ekki sýnt nema einu sinni tvisvar á Stöð 2. Og einhvern veginn bara hvarf þetta vídeó og stungið stólið eitthvað, ég veit það ekki, en svo bara fannst þetta, sko. Já, og þetta var nafnlaus sending. Nafnlaus sending. En sendt frá Akureyri. Já, og þannig að ég skora á þann sem að sendi þetta að mæta á Græna og... Fær kannski frí með það? Hann fær frí með það og stór ís. Já, við ætlum að sjá smá brot úr þessu myndbandi. Já. Og bara kærar þakkir fyrir komuna og gangi ykkur vel og bara áfram sú Ellen. Heyrðu, takk fyrir. Sjáumst á laugardaginn. Já. Æpa á lígar eftir öll mín svör.